Jangan sampai kita ini berbicara dunia di masjid, di musala, ya kah, di langgar, di majelis ilmu atau ibadat. Itu satu perkara nang kada dikatujui oleh Allah Ta'ala. Jadi mun sudah kita di masjid, sudah kita apa ngarannya di musala, di langgar, jangan ada lagi bicara dunia. Ya kan, kita kan apabila masuk masjid kan kada mungkin handak bajualan, kada mungkin handak dunia, pasti handak ibadat. Nah, jadi urang nang berbicara dunia di dalam masjid, musala, langgar, majelis ilmu dan majelis ibadat itu disariki oleh Allah Ta'ala. Nah, disariki oleh Allah Ta'ala. Termasuk dunia, nah musim kita nih hati-hati politik lah. Hati-hati kan nih musim politik kita nih lah, musim kampanye nih. Jangan sampai kampanye ini nih masuk ke masjid, masuk ke langgar, masuk ke musala, masuk ke majelis ilmu dan ibadat. Itu disariki Allah Ta'ala banar itu. Apa artinya apabila sampai politik itu kan dunia, ya lah. Nah, kalau ini kayak apakah caranya politik itu telah, entah itu misalnya partai itu misalnya handak badua selamat di masjid, tapi partai udah selamat aja itu makanan bulikan, kada usah. Walaupun itu baju dua selamat aja, apalagi cucuk aku jar Nini Ijak misalnya nih mencalon, Nini Ijak misalnya mencalon nih, cucuk aku jar misalnya pas di urunan hari Jumat kan misalnya nih di langgar kan gitu nih, cucuk aku jar Ki Ijak, jar Nini Ijak nih, cucuk aku jar. Nah, itu jangan sampai. Jadi masjid, musala, langgar, tempat ilmu, ibadat, majelis ilmu dan ibadat itu harus bersih daripada dunia. Nah, di antaranya tadi sebagai nang supaya jelas banar karena kita musim politik tadi. Jangan didatangi apabila politik itu di dalam masjid, musala, langgar, majelis ilmu. Tapi misalnya di luar daripada itu silakan aja. Nya politik ini kada apa-apa, kada apa-apa, boleh aja. Cuma tempatnya itu nang perlu kita perhatiakan lah. Karena tadi nang pertama apabila urang manggawi napa ngarannya dunia di dalam tempat-tempat nang ulun sebutakan tadi itu kaina disariki oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada katuju. Nang kedua, sebab urang nang apa ngarannya tadi berbicara dunia di dalam tu atau maulah apa ngarannya di dalam masjid nang ulun sebutakan tadi, tempat-tempat tadi. Nang kedua itu Allah menghapus amal urang itu 40 tahun. 40 tahun amal ibadat tahapus gara-gara di dalam masjid, di dalam musala, ya kah? Di tempat nang mulia tadi tuh nah digunakan untuk dunia, sayang banar 40 tahun. Maksudnya kada ditarima ini bisa aja kada bapahala. Ya kah? Ditarima aja jua tuh lah amal ibadat kita dah. Cuma kada bapahala 40 tahun. Nah, rugi banar. Ya tadi bahujung lapahnya aja. Sabuting aja nih kita gawi tadi. Ini nang kana nih lah urang nang mandangar atau urang babicara. Sama. Nah, nang ketiga, nah, di antara sebab tadi napa berbicara dunia atau sebagai nang jelas jadi politik ialah itu dibenci oleh malaikat. Nah, dibenci oleh malaikat itu nang ketiga. Nang keempat, didoakan oleh malaikat celaka. Kan malaikat tuh kada pernahnya berdosa, kada pernahnya melakukan maksiat, artinya doanya tuh dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati kita. Nah, nomor lima, di antara sebab lagi kita disuruh pabila ada tuh musala kah, masigit kah, majelis ilmu kah, diulah politik misalnya nih, ya kah? Nah, maka kita disuruh mendoakan mudahan urang tuh calaka. Itu ujar Nabi. Ini Nabi menyuruh. Nah, sampai-sampai kita kada dianjurakan apabila ada tuh kehilangan apakah di dalam masigit. Ya kah, kada dianjurkan kita mencari pulang apabila hilangnya itu di dalam masigit. Nah, itu dunia. Kalau nang hilang tadi pasti dunia. Nah, itu kada dianjurakan. Nang keenam, bala akan turun di tempat itu. Caka bala ni turun lawan urang nang memandirakan dunia tadi haja di tempat nang mulia tadi, kada papa ai. Cuma bala ini turun serentak lawan urang nang kada berbuat. Jadi kita tuh hitungannya zolim lawan urang. Gara-gara kita bepandir dunia di masjid, gara-gara kita bepandir dunia di dalam majelis ilmu dan ibadat, ya, di situ turun apa ngarannya, bala. Maka bala ni turun inya am, menyeluruh, nang kada menggawi gin dapat jua. Ini kan zalim kita lawan urang. Makanya oleh dari karena itu, ya kah, almarhum Abah Guru Sekumpul kah, ujar sidin, mati kah aku, hidup kah aku, tempat ini nah, Musala Raudhah, jangan istilahnya dipakai selain ilmu dan ibadat. Pabila dipakai selain ilmu dan ibadat, Musala Raudhah nih, bala akan turun di sini Sekumpul nih. Bahkan di Martapura, jangan sampai jar sidin dunia tu masuk ke dalam namanya tempat-tempat nang mulia. Nah, itu di antara sebab-sebab nang menurunakan murka Allah, sarik Allah Subhanahu wa Ta'ala.